positsioonil. Positsioonil. Os! Kas oled kohal juba või? Os, kurat, oot, su püss on või? Oota, ma otsin. Os, ai, ma panin, oota, ma panin kohal. Kõik on nii segavad, ma siin praegu, et... Nii, vaata, kas sa näed punase seljakotiga tüüb telefoniputka juures? Vot, see on meie oma. Ja temast paremal peaks olema pingi peal siuke heleda ülikonnaga tüüp. Vot, see on ka meie oma. Nii, aga nüüd sihtmärk. See on naine koeraga. See peaks olema nende juures seal kuskil. Ei, oota. Oota, see on ka kurat meie oma. Jah. Oota, sorry. Nii. Just. Nii. Noorem tüüp on seal ligidal. Heleda peaga. Lase... temal minna, sest tema ei puutu üldse asjasse. Seal peaks olema... nii. Väike Hiina poiss, näed. Koos emaga. No sellest said isegi aru, et nemad ei puutu ka üldse asjasse. Las nad alla lihtsalt seal. Nii, aga nüüd tegelikult... oota, nüüd ma saan aru. Teise lehekülje peal mul on lihtsalt vaatakse, et... Nii, just seal nüüd üks auto peaks tulema. Või must auto. Võt, juht... juht jääb ta ellu. Tagaistmel on üks mees. Ei, naine! Esiistmel on... ei ole, oota, kuule korra, ma tulen välja. Ma olen siin samas ligidal, ma... oota. Ma saan isegi aru, mis toimub, sest et... ma praegu nagu... Ootad. Nii. Ossa kurat, mis siin toimub. Nii, vaata, kas sa näed mind? Ma olen siin Tamme juures Simpsonite särgiga. Läbitan ära! Ära mind lase! Oi kurat, kui valus, veri voolab. Kuule,